saya nggak berani buka karena di situs sejarah seperti ini kita harus meminta izin, ada juru kuncinya ya. Teman-teman, kali ini saya berada di sebuah lokasi Benteng Sembopu ya teman-teman ya, lokasi bersejarah di Kota Makassar. Saya akan menuju ke sebuah petilasan ya, atau tempat yang disakralkan di kuburan sakral di lokasi ini. Oke teman-teman, ikuti perjalanan saya, Ajak Waji TV, tempat sakral di lokasi ini. Oke teman-teman. Ya, ini kita masuk di hutan-hutan lagi ya teman-teman ya. Kita akan masuk di Benteng Sembopu ya. Kali ini memang lokasinya lokasi bersejarah ya teman-teman ya. Tapi di sebelah sana sepertinya ada sebuah tempat. Saya pernah ngevlog siang di tempat itu, dan itu sepertinya petilasan atau kuburan keramat ya, seperti itu teman-teman ya. Saya akan masuk ke sana dan melintasi lokasi-lokasi seperti ini. Kita lihat dulu teman-teman. Ikuti jalan ini ya. Tunggu dulu teman-teman, kayaknya saya tersasar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi siang saya masuk dari arah sana, berarti kita arah kiri ya. Assalamualaikum. Kok saya masuk di hutan-hutan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eits, ada kodok. Sepertinya ini lokasi. Oh, di sini ada sumur dong. Sini ada sumur teman-teman. Kita lihat ada airnya enggak ya? Oh, ada airnya teman-teman. Di sana ada saukang-saukang juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ada tempat persinggahan gitu ya. Oh iya, saya tadi masuk lewat sini ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya teman-teman, ini ada saukang tapi isinya, kita lihat dulu ya. Isinya seperti ini. Kayaknya ini masih aktif ya. Kita tinggalkan. Bismillah. Kita lewatin ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ya tempatnya di sana. Di sini ada pohon bambu. Kita lihat sini. Assalamualaikum. Ternyata kalau malam di sini sepi teman-teman. Seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini di atas ada petilasan, tapi sepertinya petilasan ini masih digunakan untuk wisatawan ya, dan orang-orang yang ingin berziarah ke situ. Saya tidak perlu masuk kayaknya teman-teman, karena memang terkunci. Kita lihat sekelilingnya aja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa cagar budaya. Ini sejarahnya. Kita coba untuk naik ke atas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, sudah. Bismillah. Ya, seperti ini aja teman-teman. Lokasi bentengnya. Dan ini petilasannya terkunci. Kalau malam dikunci ini tertutup ya teman-teman ya. Saya nggak berani buka karena di situs sejarah seperti ini kita harus meminta izin. Ada juru kuncinya ya. Jadi kebetulan saya masuk di sini ngevlog, jadi saya sudah melihat aja teman-teman ya. Ya seperti itulah. Kita langsung jalan-jalan ke sekitar sini aja ya. Gila, luas sekali nih lokasinya. Oke teman-teman, wow, keren ya. Dan di atas itu sudah terbuka semua. Ini situs bersejarah ya teman-teman ya. Jadi kita nggak bisa masuk begitu saja. Jadi ya kita vlog di samping-samping lokasi ini aja ya teman-teman. Oke, seperti ini aja penampilan dan suasana di malam harinya ya teman-teman. Karena memang malam hari yang belum pernah saya masukin. Saya orang Makassar, tetapi ke tempat ini juga baru ini teman-teman. Kita akan coba duduk-duduk di sini dulu sebentar. Boleh aja di sini teman-teman ya. Oke. Saya untuk duduk-duduk ini. Kayaknya harus duduk sedikit ini senternya nih. Oke. Ayo teman-teman.
Oke. Jalanan ini aja teman-teman ya. Oke, hanya seperti itu. Itu tadi saukang yang saya masukin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah mengikuti perjalanan Ajab Babaji TV di Benteng Sumbopi ini teman-teman ya. Jangan lupa teman-teman support terus channel Ajab Babaji TV agar semakin berkembang ke depannya. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum.